Supaya ada juga dibagi-bagi mana syarat itu no. Apa? Jari dio karena dilimbu-limbu tau dio upi iyo tuan dimo. Jari iyo wareru walelo mana lo staf usimpan di situ. Biasa ada orang tiba-tiba datang, andandang pintu dalam aturanna di kantorta untuk dibantu, iya ti mealau. Itu kembalikan ke pemilik yang sesungguhnya. Itu pun sebenarnya salah. Andang dua pada parua. Karena merekayasa sesuatu. Nah, bagaimana dengan yang lain? Apa curitana diolo, nang guru hau rion dan jari nawaca kita gara-gara diando salah satu komponen dio di bau pia-pinnau, andan nalli, naduru tappai. Ini kan salah satu pelajaran buat kita bahwa sesungguhnya sangat berbahaya mengkonsumsi sesuatu. Diolo de Puang Abi o, abana miu, papal Qur'angi, rue lamba-lamba, tappana pole dio, naala pega apal Qur'anna. Karena dini rue wattu ro Hasan Yamani o, napuanni milau pole inne mola Abi. Muni lamba-lamba, muni mande lo lamba-lambammu. Muni mande atu'u. Muni mande mo ene iting anu andang macoa. Andang macoa paccinna iting hasilna barang. Na tuengang anna tilua cera dio kanne abau. Muni untung andappai minjari ate, apa canna minjari ate muluppai mi waca Qur'anmu apa. Minnaummi anu harang. Ai, mirekko itu dia curita. Hah? Kasih itu sara di apa-apa di. Nah, itu kan setiap hari kita bergelut dengan dunia yang tidak jelas ini. Nah. Jadi selalu mengupayakan dirinya untuk makan sesuatu yang halal dan betul-betul ada dua syarat, halalan tayyiban. Nah, itu da'dua dio. Iya pa napole barakka'na anu diande, mua da'dua dio syarat napenuhi. Halal tu macoa toi. Dia tu halal nam macoa. Dia halal nam macoa. Halal bai tere lasse, tapi mua penyakit asam urat tu dapat ande, pa ande macoa sesemu. Apa ande, pa mongentu lo buku limammu purai pa tana. Itu ande terpenuhi do syarat o. Jadi mesti da'dua do siwokko. Halal bandi tia sayang mua isesena hukum fikih, tapi ma ita de mai dapat ande wa. Ngapai? Ya titiluangan mani pa ando biasa mande. Intinya wasedi wa. Jadi harus dipilih yang mana untuk cocok dengan alaweta. Iya mulu sanga dio halalan tayyiban. Mesti jelasin dulu. Jadi boleh jadi bagi orang lain terpenuhi do da'dua syarat, tapi bagi yang lain tidak terpenuhi. Nah, mesti ditimbang. Yang ketiga itu suhud. Suhud itu pertama syaratnya menurut sufi, inde to mangoa. Iya sanga andang mangoa, damo mualai mu anda tu paralluang. Nah, itu marekko tu dio. Manda tu mubutuhkan damo ala wopai. Iya mutu ena rua dallele lai Qur'an e, dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, iya tu karai lino ri e. Gara-gara kero-kerota tu'u, me diwe diala anda tope diparalluang do diala wo. Jadi semua hal ditebang apa nih. Makanya rusak ini bumi. Karena pada posisi andeppa risan di paparua, monun dan diparalluang diala toi. Intinya di situ sebenarnya. Iya mu sanga suhud o. Yang kedua, suhud itu berusaha bagaimana caranya tidak berharap-harap pemberian dari orang lain. Itu lo malang are ini bere duit ni anu. Yang tu mereka itu dia cerita masa. Itu marannu, nana wenget tau. Itu juga salah satu itu yang berat toi ro dipogau dio. Apalagi tadi basa pangaji, biasa to malang are, sicok tendang polone anu dolo wandeng dola. Dia ingin non di rumah sigi di anu majene o. Daerah non di e. Nalaya solau ma lau dua ma ceramah Ramadan mi dolo wandang ma. Mau mengapa ini ai mi pandang enteng. Anda lesir ah. Fi'il madi ti apa saat masih bunga pasado. Fi'il madi. Gau pura ma lalu gau. Anu disammo. Mendapat tuyu di e. Minyak mana apa sama cak iteno, oh, mani, dia tu tia sicco, tapi sirata memang tu tia sicco. Jadi tarima tia rumah sicco, iyo, apa mangapai? Sirata ni. I andau sirata sicco, jari lippu tau. Apakah ini masuk dalam pelanggaran suhud atau tidak? Itu kita tidak tahu. Yang ketiga, syaratnya ro sah suhud dio tidak mengutamakan kesenangan dunia. Iya bole maparri dipamuloi kategorinna sanga pappinyamang lino. Apakah semua orang kena ini? Bagaimana mengatur benang tipisna dio antara memihaki ri pauangang pappinyamang lino anna andiang, itu parri to ipasiolongan. Nah, itu. Mengapa nami uya emmennang guru se'wallinna Puang Allah Ta'ala, tatta toande mi uya. Apakah matinro lino? Ndani. Naolai sara'na lino. Apa do lino memang mi uya tau. Tapi ande lalang diatena. Jadi curitana ya anu. Curita ini, curita cua. Diang anak gurunna Ibnu Arabi lai di Yaman. Do anak gurunna Ibnu Arabi, yo meddi tuta anak gurunna. Rapat tuta do sio hali-halipa do di mesa dusun. Suatu waktu salah satu anak gurunna ri ena itu ri Yaman e melo sau di Spanyol. Kala itu Spanyol do diolo Ibnu Arabi yo. Maena sau tu di Spanyol nang guru e, mammian nang gurunna e. Mua sau ri Spanyol, pilla-pilla mbolo wenna nang guru wa. Sanga Ibnu Arabi, lao pero warakka. Pa uwatto lao kiringani nasehat nang guru, apa nang guru tu iti tau. Sau ndo dio, rakka elo curita tada sau. Pole sau, bata atena. Enggak nanda maka walli re bassai, pa ternyata Ibnu Arabi o sui kalumanyangi. Sui kalumanyang. Iya do pembantunna dio, sanging baju sutra, sutra emas napake. Iya lo dayan-dayanno. Walli apa tu tongang bassai re sui kalumanyangi, boyanna engga istana e. Bata-bata. Tapi lao bandi apa nengara tu tete nang gurunna ulai dio pa. Posa-posasi tu nang gurunna pa pando-pandoang. Lao menghadap. Apa na Ibnu Arabi? Anak gurunna ro iyanu ro di Yaman de. Rawan mitu muni apa na nissan de. Muni apa merawi mati nasehat anak gurummu, pa uwan lao malai sau di Yaman. Pa uwan lao pappasanna nang gurummu, mesa kekuranganmu kayang beli no lan diare'mu. Mammilang are'na do tau. Apa wandi judul di? Annang guru to di posa-posasi. Anna ire to na mannasehai marappe kaya lino na sui kalumanyang. Tapi ande ro pau marakkei. Malai mi sau di Yaman, sita imbali annang gurunna. Mammi annang gurunna, apa pappasang kabe? Muni sa, ande tu de nang dia kallu curita puang e, tapi ande manni mala tau palambi. Muni apa naua, muni anu puang, mesa kekuranganmu. Iya tappa de halanganmu mi arape lo Puang Allah Ta'ala anna tulu masse o tajalli, kayang bere lino lan diare'mu. Sumangi do annang gurunna. Tonga-tonga paiting Ibnu Arabi to. Mane bingunna di tau e mainna salah herna pau puang. Mani iya do muita sapi hitam mata do dori menempel di alawena nang guru. Andalle pa tu di lalang diatena mi coko iting apa-apa. Oh, anna yau de kabe e, allo bongi ade e, allo-allo sawi sasi, mua miala bau, ande ruo wande daginna do bau, tetto ware-ware. Oh, sangga ulu baunna, ulunna wande. Mua inne nengi kaya lino lan diare'u puang, moni ma mamanya umande biasa ma uang. Biasa muallang are'u. Canna isinna daginna wandi ngena de wala wawe. Iya muro mapakayang lino lan diare'na. Sangga iya ro mesau. Dipauangang mi kaya linona. Iya mi apa mita de orota. Artinya bahwa itulah perilakunna walli. Jadi atu lupi walli-walli mu ande mulle mola nasa tangalanna walli ya. Abala tu. Jadi ande ilero tau mandoyo itu to mate de wuttu. Maisa namo. Sia sappa lao. Demmoro toi mesa ro tau. Mauang. Era passapai namo a. Marosa itu tau, pa mappatoi tau, malai to nyawana itu ngolo-olo. Muni tu ipuallero ndi tu isappa namo a. Mana iya itu ngandang massappa namo, kerona walli. Apa namelo minjari mappokero kerona walli ma urusan namo. Anna mo urusan doi ndambo melo menjadi walli. Muni apa sanga? Ma sangga namu melo pauanga uwalli, dan do reke melo masappa namu. Te urusan doi muluttu si Wandi muni ai. Tutu iti maja, ma melo jari walli sekali penjari walli o. Walli nasang ilo ganna apa-apa. Rasa polo-polong. Ai, mana sappa ita, tana mi wokkoi mai, tana itu walli male sappa. Artinya bahwa komitmen ini saya menjadi walli do konsisten. Nah. Yang keempat, nah, yang tu ya ceritana mi raja, ma cappu mi de non de pitu de sorong tau. Fakir, iya sanga fakir dalam pandangan tasawuf, do atena di o walli o, andanda sicco landi atena merasa memiliki. Tidak ada rasa memiliki di dalam hatinya. Yang kedua, ketergantunganna mesa di sangga tipolo Puang Allah Ta'ala. Dami marannu lolo lainna. Yang tu na curita di nang gurutta lalang di curitana Nabi Ibrahim wattunna natunu Raja Namrud. Pole Jibrilu, pa maseke mi do lo'be o. Pole Jibril nala. Mauammi Nabi Ibrahim, apa mai muala saudara, moni namayu pasung lo'be o tu. Moni sebenarnya melo tu ullu are mutulung, tapi masiri lu Puang Allah Ta'ala ma mutulung, ma apa? Moni apa nanaunga Puang ma urannuan o? Anna sitengan di to sanging makhlukna to Puang Allah Ta'ala di. Apa nanaunga Puang Allah Ta'ala mo uhara e bantuanmu. Jadi sona mo lo'be-lo'be na. Apa masiri alo Puang Allah Ta'ala mo na mutulung lare. Pasti tengin to sanging to dipayari ayam sa fakir di o hanya mengharap. Ndita malah pate-paten di wa. Lo'be to tau. Apa nde situru deke. Yang kelima, sabar. Iya tu yang parisanna tu sabarang. Dero tu apa tule Sayyidina Ali, apa sa sabar Puang? Muni mua milene appe mi asabaran do riolomu sabar mo. Muni sanga, muni ampun mi do sabar, muni ampun ma sabar to no. Ayo musa sabar o. Jadi ma dan dua batasna sa sabar. Ya, dia curitana riolo tau. Curita sufi tu di bomo. Detto waine sattulang anakna, ne muane. Mau porre mi do tau. Karo wongi ribu lorong banua. Tiba-tiba nama kato-kato boyanna. Na buai tori. Assalamualaikum salam. Apa kabe inayo itino? Dan usau rupa. Muni yau de puanne mamanya terancam nyawau. Nana patea tau. Jari melo to di e mutulunga mubunianga. Muni pale kabe mai sia pale te ton naranja pembuni. Muni majanji Puang muni yo majanji na ulindungi kabe. Ha? Anda masai pole we pakato-kato maro sola. Muni Puang, mate tu anakmu dia mapate ya. Muni tu apa itu mapate muni Yahudi. Iya muni lamba ditinro enak e. Inna ite na ulai. Mamilare na de kindo-kindo iya mo ila non ranjan de tau e. Annan na pipissangang. Mu alalang idi o. Malai na hallo tau. Mittama di ruang boya to mawengo apa naua e paindo no kabe siga. Sempa mitule do Yahudi moni Puang. Ngapa ndong pipissangang mua dini embuni boyammu? Iyau tu mapate anakmu moni wisani kabe mua i o apa pole na lapor sia iya mo. Ngapa ndong pisanga Puang? Moni karena makasau janji umating. Oh. Iya sabar o di e. Moni sabar tu pande tu de na usapi janji ulo iya tawe an amongen nyawau. Moni ande mo nyawa moni mongei. Tai moka masapi de janji umating e, pak neranni Puang Allah Ta'ala mo majanji a. Oh, dengan amongen nyawau. Turu tau turi o. Akhirnya pole mitta sallang na wawa wia-wianna. Mau mburu to mau kindo dale pittama sallang kabe karena merasa inrangan no manya. Muni ande anak Puang. Melo mittama di agamamu karena urupa i Puang Allah Ta'ala rio di kero-keromu. Sa tau. Itu tanda sabarna. Kira-kira yo karing apa nong puau dio. Apa nong puau? Uratu i. Tapi suno sia mayo balakang. Karena kita belum sampai di situ. Nah, jadi janji yang benar itu susah juga dijalani. Nah, itu ya. Sabar. Dato curitana ya anu, Yummi. Ine bori te do basa de iya do mallo kasari maseke mate unisan kanne kindone kanne lambo de. Hah? Iya do mauang o bawana lo kasari indo lao mangapa kindo, moni apa rue melo upande dan jari upande lo kasari. Jari moni inrangan na lao, moka lo malelo hera mande puro pan. Iya nda tu ni sama ninde ni satai na ite Puang Allah Ta'ala te na upande lo kasari de tawe. Saya sudah berjanji dalam hati, jadi moka malelo hera mande upande pa inrangan na. Bayangkan itu kero-kerona do toriolo tadi. Anna ita de sallang oro mi toi janji nda sinala mala tukkanna. Yang terakhir, yang keenam itu tawakal. Tawakal itu keteguhan yang teguh di dalam hati, senantiasa berpegang teguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak ada yang lain. Inilah perilakunya toriolota, anna macua sanna tukkannana. Macua sanna tukkannana kehidupanna, sehingga mereka itu mesa todona. Macua pittungaina lo Puang Allah Ta'ala, userakan mi mati ya Puang, selesai bola-bola. Yang terakhir itu pada posisi makam menuju lo Puang Allah Ta'ala, rida sanganna, ya sarida, segala keputusanna Puang Allah Ta'ala dandan dimemoi. Manyamang tammanyamang, ditarima nasang do keputusan. Ini juga sangat sulit dilakukan dalam kehidupatta, karena isangai iya pa namiasayanni Puang Allah Ta'ala, mua tukkanna do elo tau. Padahal seluruh keputusanna Puang iya tukkanna lo batang alaweta, sitengani posisinna sayanna Puang do wattunna napakkanna do ketentuanna Puang Allah Ta'ala lo di batang alawe. Itulah sebenarnya sehingga manusia itu lebih banyak yang stres karena nanggap idi'e keridaan Allah itu ada pada ketika nawengani iya annakkatai. Yang kedua, keridaan Allah itu selalu dibandingkan dengan urusan-urusan lino. Diong indon di baras, istighasah salah satu penceramana dio, saya tidak setuju itu ceramahnya. Apa namua? Moni picue mi sambayangmu supaya macua dalle'mu. Mana salam itu de curitamu, Pak. Iya tu dio parentana Puang Allah Ta'ala, andi tu mala isapi jama-jamang urusan lino. Mala tu de macua sanna sambayangmu, tatta tuandi mu teka sia sipuppus. Nanda hubunganna dio. Iya te ma'ma'uan o passambayang anna barakka tua-tuammu, berbeda tu curitana iting, mua diukur ilo ri maidinna apa-apa, itu yang salah. Karena ya usu yang ilo Cina unda turo sambayang o kafir to dua apa. Mua iya na ipasilolongangnge. Sui sanna imeto riolo dia sallang oro sambayangna anda rua wettu je'ne'na. Mua na irekeng lawi. Tetapi ketenangan hidup, barakka'na kehidupan nawoyanni tu toriolo a. Nde maidi. Tetapi berkahnya, ketenangan hidupnya ada pada mereka. Sehingga dado dibalittuai curita bahwa iya de sambayangnge dipipaturuang ilau tau sebagai cara untuk mappicuai dalle. Lettu titi urusanna itino. Pa pole de mani tau mai mioso tio massambayang, lettu siolongang dalleu. Karena memang tania alat tukar menukar. Salat ini pengabdian. Si elo, tolong si Puang Allah Ta'ala me napa terserah dia. Itu urusannya. Jari nganna tu malabbi hadir dalam gambaran tasawuf bahwa tujuh langit yang nalalui Rasulullah die sebenarnya simbol buat kita bahwa dia pitu langi parallu dipiende'i namani mala tado tolu Puang Allah Ta'ala. Inna mo iya mo ini curita die. Anak langit pertama itu toba itu pole di inggannana gau tassilolongang. Kemudian semangat i komitmen tau untuk anda mito minduluan dolo panggauan dio. Sampai pada makam-makam selanjutnya. Mua tutukkanna ngene de pitu curita dio di kehidupatta e, andam tu dasar Isra Mi'raj mi taumu. Karena iya tu do tosita Puang Allah Ta'ala akan menemukan ketenangan hidup yang luar biasa yang tidak akan ditemukan oleh yang lain. Karena, tetapi yang menjadi pertanyaan dalam kajian teman-teman, iyaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wattunna miraja o, nalambi tadi o pappinyamanna pappinyamang. Puncak nyamang sita Puang. Tai mangapai Nabitta namimbali mai di lino? Ngapa nandammo dio? Karena iya mo ri puncakna saat ada sita Puang Allah Ta'ala. Ngapa ndan dio mo? Apa nauwannang gurutta emme patasawuf e. Iya mo rio kode lao ri ita umma'na bahwa itu saha ada lao Puang Allah Ta'ala. Sitonga-tonganna, talle itu dio ri gau'ta lao i tau. Iyaro Nabitta na membali o. Pembuktian iyaro to tada tongang lao Puang Allah Ta'ala, misti membali i mai ri lino maurus tau. Ero di, maurus makhluk. Ande tu di assa di tau ri pauangang tada pappejapputta e, mu ande tu manjappanni kehidupanna tau laeng. Lain iti pappejappu mupake. Apa iyaro to tada tongang lao Puang Allah Ta'ala, semakin rape to lao Puang, semakin rape itu urusanmu, sara nyawamu lao ri keadaanna tau. Bassa mi rio gambaranna Rasul. Iya mutu na membali sebagai wujud bahwa tada tongang i Nabitta. Apa wujudna rio? Membali le mai manjappanni tau, mappaparua tau, mappasalama tau, mappande tau. Jari, tukkannana tu de sambayangnge, semakin macoa sambayatta, semakin rape sambayang, semakin macoa hubungatta lao paratta rupa tau. Intinya di situ. Semakin diulle maasarai keadaanna tau. Insya Allah, mua tipatengngi de tukkannana e. Ilalanna metoi pauangang as-salatu mi'rajul mu'minin. Ande tu de cocok e, macoa bereyama, macoa sukkannana sambayang, mirakke-rakke curita pappejappu, tapi ande mi osa tikuru-kuru lindo. Ande mi osa, ha? Masse to micawa lao i tau. Kikkir talal. Ande sikanangan do sambayang do sipabbassa. Apa tu itu nasikanangan di o sambayang iya tada tongang o, macoa pau, napameang ise iya, nasalili tau, pattulu tau, iya mo do nasika, cocok itu sambayanna itu. Apa? Pattulu tau i. Anna masa mau na macoco peta sambayanna, tapi ai, tatta mi rupa mungkar, anna minta tetingo, sande sikananni siratang itinya memang. Maco sambayanna te makikkir sanna, tana solana iti. Nasanga puanna Intang almarhum, Syekh Bakar, tana tu do sambayang na puau tau kabe. Apa ri puang? Sinrupanna sambayang. Fotokopinna sambayang do na puau. Mangapai puang? Iya orang anda talle lao ri gau'na do apa-apa gena. Anda tada lao ri panggauan dio. Berarti tana sambayang, Pak, mua sambayang na puau misti tukkanna wasse lo tu gau'na. Jadi saya kira itu malakkasanna mi de curitai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.